Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel saya Cak Megi. Untuk kali ini kita akan membahas cara pengobatan menghilangkan penyakit batuk berdahak ataupun batuk kering dengan cara menekan saraf di bagian tangan. Dan penekanan saraf ini saya yakin sangat mujarab dan sangat ampuh karena saya telah membuktikan kepada pasien saya ataupun keluarga saya. Dan buat kamu ya yang belum subscribe, tolong di subscribe dulu channel saya karena subscribe itu gratis. Dan tekan lonceng agar kamu dapat notifikasi terbaru tentang video-video saya yang bermanfaat mungkin bagi kamu. Mungkin kalau ada perubahan bagi saya karena saya belum cukur jenggot atau kumis, dimaklumin aja ya. Oke, kita saksikan langsung video saya. Lihat intro dulu. Cak Megi dijamin Di Cak Megi ya, mantap. Jangan lupa mampir ke Cak Megi ya. Cak Megi mantap. Cak Megi dijamin mantap. Teguh hubungi Cak Megi saja. Cak Megi. Makasih. Dengan Cak Megi. Jadi jangan lupa panggil Cak Megi. Jadi untuk pengobatan batuk ini kita dapat menekan titik saraf ya di bagian telapak tangan, yaitu kita mulai dari telapak tangan sebelah kiri dulu ya. Dan ini dapat dilihat ya guys, antara jari telunjuk dan jari tengah. Oke, dan ibu jari kita ambil posisi tengah ini guys. Lalu kita tekan dan kita putar arah melawan jarum jam. Ini bisa kita lakukan selama 40 atau 50 kali putaran. Ditekan agak kuat, tapi diarahkan ya guys, di ujung jari kita. Dan penderita batuk ini mengalami yang rasanya sedikit nyeri ya. Ini pasti karena kita menekan titik sarafnya. Oke, kita putar terus selama 40 atau 50 kali putaran. Ini bisa kalian ingat ya, harus melawan arah jarum jam. Oke, udah, ini kita putar. Lalu kita ambil guys, di jari manis ya. Coba tangannya agak dilemaskan aja tangannya. Lalu kita ambil di jari manis. Dan jari manis ini juga bisa kita tekan ya, sama seperti tadi ya. Kita tekan jari manisnya pas di ujung ini ya, bukan di ujung kali ya, di tengah. Kita tekan titik sarafnya, lalu kita putar juga arah melawan jarum jam. Oke, kita putar terus. Ini juga kita lakukan sama ya, sekitar 40 atau 50 kali putaran. Oke, setelah kita lakukan itu, kita ulangi ya hal yang sama di sini. Letaknya pas di antara tulang ini ya. Kita ambil di sini, bisa kita lihat sudutnya. Kita ambil di sini di sudut tangan. Juga kita lakukan hal yang sama. Kita lakukan hal yang sama. Dan untuk penekanan titik saraf ini guys, saya dan banyak pasien saya sudah membuktikan untuk batuk itu ya. Jadi kita lakukan malam, insya Allah kemungkinan besok pagi itu bisa langsung sembuh. Jadi kita nggak perlu ya minum obat ataupun ke dokter untuk masalah batuk ya. Ini bisa mengobati batuk ringan, batuk berdahak ataupun batuk kering ya. Oke, setelah di sini kita lakukan,
kita ambil pas di tengah ini ya, di sini guys. Jadi dekat siku ya. Kita ambil jarak 2 jari, di sini pas posisinya, bisa dilihat ya. Ini juga kita lakukan hal yang sama. Kita tekan. Oke, kita tekan 40 atau 50 kali. Kita tekan. Oke, so kita lihat ya, kita tekan ya di bagian ini ya, di bagian dalam siku ya. Oke guys, di sini satu lagi guys. Di sini di antara siku, tapi siku bagian samping kita hitung dengan 4 jari, pas 4 jari di jari kelingking. Ini titik sarafnya. Juga kita lakukan hal yang sama. Lakukan hal yang sama. Oke, dan hal yang sama juga bisa kita lakukan di tangan bagian kanan. Jadi pertama kita lakukan di tangan bagian kiri, kedua kita lakukan di tangan bagian kanan ya. Itu untuk titiknya semua sama. Oke, kita ambil di sebelah sini. Ini yang tadi saya sudah perlihatkan. Ini kita tekan. Setelah ini kita tekan, lalu kita menekan jari manis. Oke, bisa dilihat jari manis ditekan. Oke, porsi tenaga sama dan tekanan saraf sama. Oke, kita ambil di sudut sini guys. Nah, kita tekan lagi dengan tekanan yang sama. Dan bagian sini guys, oke kita cepatkan aja ya. Bagian sini kita tekan dengan tekanan yang juga sama guys. Oke, dan juga di sini kita ambil di sudut siku kita ambil jarak 4 jari. Coba jarak 4 jari. Oke, kita ambil jarak 4 jari dari sini ya. Lalu pas di kelingking, ini titik sarafnya guys. Oke, kita putar. Untuk penekanan saraf di bagian telapak tangan ini, waktu yang baik itu adalah sebelum tidur. Nah, setelah itu kamu harus konsumsi air putih hangat dan kamu istirahat. Besok paginya kamu harus mandi pagi. Pasti batuk kamu akan membaik. Oke, saya Cak Megi. Semoga ini bermanfaat karena sebaik-baiknya ilmu adalah ilmu yang bermanfaat bagi kita dan orang lain. Salam sehat dari saya Cak Megi. Oke, saya pamit dulu. Assalamualaikum. Sweet heat is suffocating.